Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añáttu dola báiye onoráre hoitó saidde, hoi no farir, añáre maf gorí don de. Toi añí ek nombor hoitó saiyum de, aziya 25 August. 25 August hoilé híba ki din? Añár zonzonattún yad ón sa, zanon sa. Just onoráre añí ere duka dito aiccí de no. Duka hotá kabettú to kobere guna. Toi genocide or din buli hoi yián banaiyé de, onorá beggúne zano, ibá mastor Muhibullah goijjé de duniyar mazé, aijja añára beggúne genocide or din palon gorí faridde. Toi genocide ibá keéngori goijjé hoilé, Borma sorkar oti, ekdike Bosam community, Mog Borma, Hindu, other beggúne mili torika banai, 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 añáráre decót soito no de, fitto no de, foitto no de, háito no de, dabai goitto no de, héngori añáráre gorum banai. 2017 August or 25 tarikot Keliya Bangladesh nizor Arkan hotonotte Bangladecot tala maijje, aijja Bangladecot gorum ucótte hóraf boni boni aile, añára aijja Terbalot asé, beri bizi bizi zindigi gora foitte, añáttu dec asé, añí decólla koi, añáre kene nila, bacá koi mane do, aijja añár mare, aijja de, añár beçire goijjé de, añár báiyore furai diyé de, añár gór zalai diyé de, ín añár sukot, aijja bacátte, añár sukor fani, añí bacá no fari, onorá kene Ar Rohingya, kayok lage na, ar 10 minit, kuansa, hajja, kene zaita mone hor. Er bondú dec asé na? Ar dec Arkan, ar beri Arkan, ar Arkan, duniya loi mili, hok loi, izzot abru loi, janor malor guarantee loi, safe zone loi, ar naki goro decot, ar zaiyum goi. Aijja añáre genocide goijjé, añí no bacam bacé, 14 dine sagol loi goijjé, montor, American bade, sara duniyaye genocide determine no gorí, gal bandi táikke. Duniyare hoiyum, e duniyai, añí uggwá insan, añí goru moic no, aijja añáre Bormaye bole faijjé buli, añáre genocide gorí, añár decóttu niyalai diyé, tuáñra kiyólla gal bandi táikos, beggúnore añí, añí Rohingya fuañti, añáre genocide determine gor, ar Bormare sinti, añí, añár decót izzot, abru, janor malor guarantee loi,